Nej ob leeg no leej twg li paum loj dua? Leej twg lub muaj kua dua? Leej twg txawj yaim dua? Leej twg nyiam noj phem dua? Leej twg nyiam nce sab saud pab txiv neej dua? Ib hnub no yog tias ua ib teg xwb nyob puas tau? Ib hnub no tsawg teg? Os, cov me tub me ntxhais, tsis tau pom dua ib co tub ntxhais txawj thiab ntse npaum li nej tiag tiag na. Nej mas tseem tseem yog cov tub txawj ntxhais ntse liam ntse xuaj tiag tiag li na. Es nej tsis muaj niam muaj txiv yug qhia nej los, los yog nej niam nej txiv yeej qhia kom nej mus hais tej lus zoo li ntawd na? Los yog tias nej mus hais nej es nej niam nej txiv twb tsis hnov tsis paub tsis pom li thiab na? Tiam sis kuv xav tias yog nej nyob muaj niam muaj txiv, muaj nyab muaj nus muaj nkauj muaj muam na yom, lawv tsis hnov ib zaug yeej hnov ib zaug na yom, yeej yuav txaj muag xwb na. Txawm nej yuav los hais tej lus kom tib neeg caum saib caum raws nej los nej kuj yuav los hais tej lus kom raug ntsej raug muag me ntsis thiab mas, cas yuav los hais tej lus xuaj lus liam luaj li na. Los yog tias nej yeej tsis muaj lwm txoj hau kev khwv noj khwv haus, tsis muaj lwm txoj hau kev hais lus lawm, nej tej lus hais yeej tag li no, kev khwv noj khwv haus yeej yog li no lawm xwb no ces liab kiag qab tuaj mas, txhob hnav ris hnav tsho tuaj na. Liab kiag qab tuaj, nyias tuaj thwm hlo nyias lub rau saum no. Tuaj noj tuaj yaim kiag rau saum no saib leej twg lub niag nceb loj nceb muaj kua, leej twg txawj noj txawj yaim. Es sawv daws thiaj pom tias, sawv daws thiaj qhuas hais tias, o, tos lawv hais tau lawv ua tau tiag, lawv nceb loj nceb muaj kua tiag tiag, lawv txawj noj txawj yaim tiag tiag no ces nej thiaj muaj plhus me ntsis os. Tiam sis nej ho hnav ris hnav tsho tuaj ces nej ho tuaj sib qhuas rau saum no tuaj sib nug ces nyias tuaj txeeb nyias lub loj, nyias tuaj txeeb nyias lub muaj kua xwb, nyias tuaj qhuas nyias txawj noj txawj yaim xwb ces sawv daws tsis pom na. Ces sawv daws ho tsis qhuas thiab na yom, ces ntshe nej yuav tsis tshua muaj plhus pes tsawg thiab os. Thiab kuv hais ib los li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib cov mloog, nej cov tau muab share coob coob no na yom, nej yuav muab share mus ua ib qho kev kawm qhia rau nej tej tub tej ntxhais los yog tias nej yuav muab share mus ua ib qho kev lom zem rau nej na. Kuv hais tias cov tub cov ntxhais hais lus zoo li no, leej twg yog niam yog txiv na yom, yus muaj tej tub tej ntxhais mus hais tej lus zoo li no mas tsim nyog yuav tau hais thiab na. Yuav tau hais thiab es txhob cia tej tub tej ntxhais mus hais tej lus liam liam lus xuaj xuaj li no tso rau saum tej huab tej cua no na. Kuv hais li no rau nej os cov me tub me ntxhais os, nej los hais txog tej lus zoo li no mas luag tej tub txawj ntxhais ntse mas luag pom dheev xwb, luag yeej tsis saib tsis mloog nej os, luag yeej tsis quav ntsej tsis tw txog nej na. Tiam sis nyob rau cov hlwb tsawg zog tias lawv tsis tshua paub dab tsi no ces lawv yuav muab nej tej lus no khaws coj mus ua ib qho kev tsis zoo rau lawv tus kheej, tej zaum lawv yuav liam li nej tej lus no thiab na. Qhov no mas hais tiag tiag tsis yog dag os. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb cov ua niam ua txiv sawv daws tau pom yog leej twg tej tub tej ntxhais hais txog tej lus yam tsis raug ntsej tsis raug muag li no mas sawv daws twb yuav tau hais thiab na, es txhob pub muab coj los tso rau saum tej huab tej cua no thiab. Sawv daws twb yuav tau hais thiab, tsis tag sawv daws yuav muab share coj mus tso hauv sawv daws lub xov tooj na yom, es sawv daws twb yuav tau hais thiab na. Ho yog leej twg ho muaj tub muaj ntxhais txawj thiab ntse no ces yeej meem tuaj hais tej lus txawj lus ntse tuaj qhia rau ib tsoom tub ntxhais Hmoob, sawv daws tau ua ib qho kev txawj kev paub. Ces peb cov ua niam ua txiv tau pom los peb kuj yeej nrog qhuas txog leej twg tus tub tus ntxhais, peb sawv daws yeej tau nrog leej twg zoo siab na, leej twg muaj tub txawj ntxhais ntse txawj piav txog ib txoj kev txawj kev ntse, ces yeej meem tuaj hais rau saum no, peb sawv daws ua niam ua txiv los yeej tau zoo siab tag nrho nrog leej twg ua niam ua txiv nyob rau ntawm tus tub txawj ntxhais ntse thiab na. Ho yog ho tuaj hais tej lus zoo li no xwb no los thov sawv daws ho hais thiab es txhob hais tej lus zoo li no tiag tiag tsis zoo na lawv nyuag. Thiab kuv hais li no rau nej na cov me tub me ntxhais na, xab maim nyem no tej tub tej ntxhais mas tej niam tej txiv yeej tso nej mus kawm tag nrho, yeej tsis cia ib tug nyob nrog niam txiv khwv li na. Mas tej niam tej txiv txoj kev cia siab mas yeej xav kom nej mus kawm kawm thaum kawg tus tub txawj ntxhais ntse ntawd yog niam thiab txiv tus xwb os. Tsis xav kom nej mus kawm kawm thaum kawg es cia li mus saib nyob rau hauv tej TikTok, Facebook es yus cia mus hnov yus tej tub tej ntxhais lawv cia mus qhuas txog lawv tej nceb loj nceb muaj kua, lawv cia mus qhuas lawv txawj noj txawj yaim, es lawv cia li mus qhuas txog hais tias lawv mas ib hmos plaub tsib teg twb tsis txaus yees no mas cov tub ntxhais. Kuv xav tias xyov nej niam nej txiv lawv hnov es lawv xav tias ob cas lawv tej tub tej ntxhais os txawj txawj mus noj txawj txawj mus yaim tiag tiag no los xyov yog lawv yuav txaj muag na. Kuv xav tias yog nyob li kuv tej tub tej ntxhais es kuv ua niam ua txiv kuv khwv khwv ceb muag zeem es nws mus kawm kawm txog thaum kawg kuv mus pom nyob rau hauv tej TikTok Facebook no ces yog kuv tus tub tus ntxhais nws cia mus hais tias nws mas txawj txawj noj txawj yaim, nws nceb loj loj muaj muaj kua ib hmo plaub tsib teg tsis txaus yees mas kuv tsis xav aus nws ua kuv tus tub tus ntxhais li thiab na, tsis tas kom nws los tsev li thiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd nej mus kawm no tej xib hwb qhia ntaub qhia ntawv raws li kuv paub lawv tsis qhia kom nej los hais tej lus zoo no thiab lauj. Lawv yeej qhia kom nej los hais tej lus txawj lus ntse, los hlub niam hlub txiv, los hlub kwv hlub tij, hwm leej hlob tus yau, rau siab ntso mus kawm sib tw kawm kev txawj kev ntse saib leej twg yog tus txawj tus ntse, es thiaj tau nce mus rau qib siab xwb na. Lawv tsis kom nej los hais tej lus zoo li no thiab os. Thiab cov me tub me ntxhais na, ua neej nyob no yus los tsuas yog muaj ib zaug xwb na yom, tsis muaj tsawg zaus tsis muaj tsawg tiam rau yus mas nco qab ntsoov saib yus tus kheej kom muaj nqis thiab mas. Nco qab ntsoov saib yus lub ntsej muag yus tus kheej kom muaj nqis thiab. Tsis tas yus yuav muab yus tus kheej coj los mus rhuav los mus hais zoo li nej na yom. Tsis muaj tsawg tiam rau yus ua neej na, es yus yuav muab yus tus kheej hais li cas los tau na. Yus hlub yus tus kheej thiab mas. Ho yog tias nej ho tsis hlub nej tus kheej, nej ho tsis txuag nej tus kheej lawm, nej tias yus los muaj ib zaug xwb yeej meem ua kom txaus nkaus no mas, nej tej nceb loj nceb muaj kua nej txawj noj txawj yaim npaum cas los mus noj deb deb puag tom tej, mus ua ntsiag to tom tej thiab xwb. Es txhob coj los hais rau saum tej no, tsam tej niam tej txiv hnov ho txaj muag thiab na yom. Ces lawv tej txheeb tej ze paub ces lawv tias, ub, niag ntxhais no twb yog aib pog no niag ntxhais, aib pog aib yawg no niag tub niag ntxhais, cas es ib zaug no nws cia qhuas tias nws mas nceb loj kawg ib hmo ob peb teg tsis txaus yees no mas, ub, tej niam tej txiv kuj txaj muag thiab lauj. Ces kuv hais li no rau nej xwb na cov me tub me ntxhais, vam thiab cia siab tias nej tau hnov los nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab na yom. Es yog tias nej yeej meem muaj kev txawj kev ntse tias yeej meem tuaj hais nyob rau saum tej huab cua no peb ua niam ua txiv los tau ntsej muag thiab peb ho tau qhuas txog nej. Ho yog tias nej ho yeej tsis muaj kev txawj kev ntse no, kev txawj kev ntse yeej yog li no xwb no los yeej meem liab kiag qab tuaj na, yeej meem liab kiag qab tuaj txhob hnav ris hnav tsho, es peb thiaj ho ua ib tsa qhuas nej thiab na, li no xwb.